hapa mbele kutakuwa na mashindano. Saa hizi ni wakati wa kazi, si ni kweli? Hapa mbele si tutakuwa na mashindano. Vikundi ni mbili. Vikundi ni ngapi? Vikundi ni ngapi? Sisi ambao tumekubaliana kazi bila kelele, kazi bila ubaguzi, kazi bila ukabila. Ni kweli ama si kweli? Tuko na wale majamaa wengine yao ni kelele bila kazi, matusi bila kazi, ukabila bila kazi. Tunaelewana? Nyinyi watu wa hapa Nairobi muko upande gani? Nyinyi muko upande gani? Muko upande gani? Wale watu wa makelele? Nyinyi muko wa mahali ya watu wa kazi? Hapo kwa mahali ya watu wa kazi? Wangapi wanasema muko mahali ya kazi? Namna hiyo. Namna hiyo.